Bon dia na nos hendenan. Awe nos tin otro programa interesante di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Jaim Durant. Durant. Jaim ta un hoben piloot. El a kaba su estudio di piloot e aña aki pa colmo lockdown. Pero e ta maneha si ku e por por bula ratu ratu. Pero nos ta bai laga Jaim mes konta nos. Jaim, bon bini serka nos. Danki. Jaim, kon bini un hoben, hoben, hopi yong di bo ku bo ta, ba skohe pa studia pa piloot? Kon bini? Konta mi. Nou, di loke ami sa ta fo'i dia mi tabata bastante chiki ku mi por a kana den pamper. Sa ki tabata tempu ku KLM tabata bini bula over di Kòrsou ainda, anto asina chikitu ku mi tabata ora mi a tende avion, mi a wak ariba, anto asina chiki ku mi tabata mi a keda manera hasi asina. Anto koe a keda un memoria, anto mi sa fo'i nan ku ta mi di, ha, un dia lo mi ke bula un avion. Anto, e, kon mi por bisa, e idea a keda den mi kabes te ku mi a keda bringa p'e, despite tur e opstakulonan ku nan a tira Ku bo pa mi topa kuné i den ku bo mi a dal den kaminda. dje, si. Kon ki bo ta, ki bo ta konsiderá ku opstákulo? Kon, kon, kon esei a bai pa bo yega na bo estudio? E promé opstákulo a kuminsá ora mi a bai un skol VPCO bastante konosé na Kòrsou. Anto mi a bisa souiso nan ta puntra kibo ki bira. Anto ora mi a bisa nan ku mi ke bira pilot, nan a keda wak mi kon kara, nan ta bisa, Meneer, riba wega bo ta ku mi? No, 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 no. Ke manera ku nos ta bayendo aki, lubida, bo no ta bira nunka. Konsidera un otro plan. Dus ami ku tabata yòn, por ta nèt djeskuater, djessinku, a tuma e koki asina personal komo mucha ku m'a kai fo'i kaya, m'a m'a bira bastante tristu i m'a kuminsá skohe un otro sektor ku eigenlijk mi no tabata gusta pero mi Kual di esei tabata? Esei tabata ekonomia, atministratie en komersie. Dus m'a sigui p'e pero na e skol ei tampoko tur mi puntonan a kuminsá kai hopi grave, mi ta kere tur e tristesa i depreshon a hala mi abou. Despues m'a kita for e skol, m'a hasi aña dos di nobo. Mi siguiente skol si el a bai hopi bon. Ounke ta kabando e skol ei, m'a bai, m'a konosé un hende, anto el a bisa e tambe kier a bira piloot, pero dor ke no tabata riba un nivel di havo kual na Kòrsou nan ta eksigié, manera ta un manera di biba, e dia ta bai p'e. Anto, na promé ma mi mes a manera tum'e komo un wega, pero despues ora el a kuminsá logra, el a kuminsá bula, el a hasi su eksamennan, m'a keda manera, wak un ratu, e kos ku bo ta hasiendo ei, bo ta mi den dje pasobra mi ta interesá. Anto asina, esei tabata aña 2010, m'a keda riba e meta pa logra. Fásil no tabata, pero kada bes mas opstákulo, mas opstákulo, pero m'a keda determiná pa logra. Anto eventualmente despues di tur e tormenta e sol lo ta sali anto e arco iris ta bini anto gewoon boom un suerte ta bini anto bo ta bai p'e mesora anto tempo ta bula bo ta den e studio tempo ta bai bo sa oh mi a caba den tur e dificultad cu mi a pasa. Bo ta haña cu nan a Nan a tene bo abou pa motibu ku bo puntonan no tabata bon na skol, si mi ta komprondé bo? No, mas tantu bo nivel. Por ehèmpel, ami ku ta PKL, TKL, na ora bo bisa nan di sa, no, papi loke mester vwo, havo, un number hopi haltu di wiskunde, anto ami ku tabata yòn a tuma e koi lèterlik riba mi mes, anto mi a buta e koi na banda. Asina nan ta hasi na Kòrsou. Anto pasobra Kòrsou ta bai sistema di Hulanda, pero si nos bai trae sistema di Merka, Merka ku ta mas tantu si bo tin e gana, anto bo tin e abilidatnan pa hasié, nos ta tuma bo, anto si ta pa bo, bo ta logra, anto si no ta pa bo, bo no ta logra, bo ta sa ok, no ta pa mi, leu mai numa. Bo ta haña ku tòg heri na Kòrsou nos mester siña balorá tòg e esun ku ta bai fo'i AGO, TKL, PKL te bai ariba, anto no esun ku ta studia por ehempel havo, vwo tin ta haña mas posibilidat ku esun ku ta bai un vsbo. Sí, mi ta esposo esnan ta manera semper ta pensa esnan di havo ta logra tur kos, anto esnan di AGO no ta logra nada, bo a bisa AGO, PKL, TKL, semper e manera di Kòrsou ta ku nos ta wak nan abou, like look down on them. Anto ami ta haña nos mester duna nan un chèns tambe pasobra tantu bal nos ta eksigí havo, pero esnan ku anto nos tuma nan anto esun di havo lèterlik ta hasi Trabou kabes pa bo kaminda esun di AGOC ta hasi A, B, C, D nechi segun e fluho i prosedura. Ke men bai yega Merka? Bo bai bai studia na Merka. Korekto. Kon a bai? Nou, e ta hopi otro for Kòrsou, pasobra Kòrsou nos ta konosé kos ta bai slow, tin ku warda hopi riba tur kos. Na Merka drenta ban kana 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 pasobra si nan bisa por ehèmpel na Kòrsou si nan bisa bo Ocho di mart seis or, bo ta bin ocho di mart seis or, Bo ta yama nan bisa, ey, mi ta hesa, ah, tawe, ma kier bo no ta bin mas. Anto di repente nan a lubida of nan no ta bini. Pero na Merka, si nan bisa bo ocho di maart seis or, wak pa seis or nos ta presente pasobra nan mes ta yama bo prome ku ora bisa bo kos ta konfirma ainda pasobra e ta den nos sistema. Bueno, hopi organisá. Hopi organisá. Juist. Porque bo a sali for di un lugar ku no tabata masha organisá, bo a yega unu hopi organisá. I einan kuantu aña bo a keda? Net un menos ku un aña pasó e training ku mi bai di pilot ta un training akselerador. Esei ke men ku depende kon lia abo por kapta e stof i bai kuné. Por ehèmpel, si ami por kapt'é den nuebe luna, mi ta hasi den nuebe luna. Bai ta bai. Pero si, por ehèmpel, un otro hende por hasi den un aña òf un aña i mei òf dos aña, e ta bai dos aña. Ta depende bo kapasidatnan. Mentalmente kon lia bo tambe ta progresá tur e kosnan ei. Ke men awor ke bo ta kla pa bula avion? Sí, korekto. Ki tipo di avion bo por kuminsá bula? Lo mi por kuminsá souiso ku un avion chikitu, anto lo mi por baya pa un aerolínea tambe. Souiso un aerolínea ku ta tuma e pilotnan ku a kaba di gradua sí, pasobra aerolíneanan tambe tin nan forma pa eksigí eksperensia, nan ta eksigí den un forma di oranan. Por ehèmpel, Laga nos bisa American ta exigi 5000 ora, ke men nos mi mester tin 5000 ora kual ta basta experiencia, pero un aerolinea chikitu ku por ehempel ta situa na Aruba ta bisa nos ke 300 ora so, kual ta mas tantu un hende ku a kaba di gradua. Dus lo mi por kuminsa chikitu, anto ku tempu mi ta bou op mi oranan, subi mi di mi rangonan, yega kapitan anto ke ta bai subi mas ora, avion mas grandi. Anto tambe ta depende pasobra tin be hopi hende ta kere si bo bula un avion grandi bo ta mas mihó cual eigenlijk no ta berdad pasobra tantu bal nos bula un avion di sinkuenta hende of un avion di treshen hende solamente e avion ta diferente pero tur pilot tin su tin e mesun licencia basicamente tur mester a siña mesun cosnan pa yega e caminda nan ta den un aerolinea. Kon bo ta sinti bo tras di e den e cockpit ei pa bo maneha un avion? Sowieso mi ta wak antes mi tabata semper bo sa aunke mi tabata gusta mi tabata un tiki nervioso por ta pasobra mi tabata un alumno pero awor aki si mi sinta traha un cockpit di un avion ku mi ta konosí kuné mi ta bisa ah ok djis la mi hasi un par di kos mi ta sinti mi sigur mi ta konfia den mi abilidatnan anto mi sa kiko mi tin ku hasi. I kon ta ku bo vliegurennan? Awor aki mi a logra et algun ora mas na Kòrsou despues di mi training. E bon ta ku mi a logra di hasi mi training den e minimonan ku nan ta eksigí, kual ta 252 pa ami. Mi a logra hasi mi tur mi training den e tempu ei. Anto awor aki mi a logra, si mi no ta ekiboká, dos, mi a logra manera 258. Dus por kada rato mi ta keda bula, et mas ora, pasobra tur kos ta yuda bo ku eksperensia i tambe e por yuda bo yega mas hende nan aerolínea ku ta puntra poko mas ora na Kòrsou. Anto nèt ora bo a kaba ku bo estudio bo a bin Kòrsou, bo a bin haña bo den Korekto. lockdown. Mi a bin Kòrsou sinku di mart binti binti, anto un siman despues e frontera sera. Pero bo ta bo ta bulando si Kada de bes en rato. kuando ora aki? Ora aki mi tin hopi hende ku ke bula ku mi ora aki, dus mi a ofresé nan bin ku mi, nos ta kap e preis di hür e avion, ya ta mas ekonómiko pa nos tur dos, anto esei tambe ta buta ku mi tambe por haña mas ora. Ki bo ta sinti di bo mes? Bo orguyo, bo ta orguyoso ku apesar ku nan a kibra bo na chikitu ku bo no por a bira loke ku bo a bira i pero bo a bira loke ku bo ta tin gana di bira. Ma. Komo ta wak bo mes? M'a mira mi mes komo un mucha ku tabata hopi kibrá ántes, insigur di su mes, blo bisando, Ai, bo no ta logra pasobra nan ke esaki, pero ora ku mi ta sinti mi mas sigur, mi ta orguyoso di mi mes, souiso. Anto tambe mi sa ku no por ta bo no sa, pero bo por siña, tin e abilidat pa siña algu nobo, anto souiso ora un kos ta nobo, nos ta ke ku he e, pero mas nos dediká nos tempu na dje, mas lia e ta bai. E rule of thumb semper ta keda siña, keda praktiká, pasobra esei ta buta ku tòg bo ta kuminsá, hey wada, mi por, la mi, ok, mi por, la mi prueba di bai mas dilanti, anto asina direpente nos ta yega n'e finish line dje race. Bo ta tin hendenan bo tras ku a keda push bo? Ta tin algun, anto si nan ta bezig ta wak e kòki, lo mi ke bisa nan, Hopi danki pa bo apoyo, bo ta welcome di mi bula ku mi un dia. Ok, nos tambe tin gana di bula un dia ku bo. Bo ta welcome. Jaime, si bo tin ku duna un mensahe na nos hobennan ku tin ku bai studia, tin bia bo ta, hopi bia nos ta tende ku e hoben ta yega Hulanda, e no a e no e estudio ku el a bai p'e e no a logr'é, el a kambia. Kiko abo lo bisa nan, teniendo en kuenta bo eksperensia? Mi konseho ta promé ku un hende lo ke bai un estudio, hasi un tiki onderzoek, sa di kiko e estudio ta trata. Por ehèmpel, ami ku kier a bula sa, ok, Kiko tur mi mester sa? E ta hopi, kiko ta e parti difícil, kiko ta e parti leuk, menos leuk, paso tambe ta importante paso si ta un estudio ku ta eksigí hopi anto zomaar mi ke hasié anto direpente mi mira e tur e koki pero mi no ke hasi koi e por bira un situashon ku despues nan ta drop out dje estudio pero e fiansa e debe dje estudio ta keda riba lomba si. Dus mi konseho ta Sa ku ta sigur e hóben ke esei, hasi su onderzoek en ta puntra hendenan ku ta studia tambe, Hey, kiko puntra, kiko ta esaki, kiko ta esei, ki bo ta konsehá mi? Wak si ègt e gana t'ei pa esei. Esei ta mi konseho. Jaime, nos ta kontento di a papia ku bo. Bo ta un ehèmpel di un hende, un hóben ku a a persistí, a sea dor, ku bo a logra te kaminda bo ta, paso lo por tabata otro awor aki tambe. Ke men nos ta gradisí bo pa kompartí ku nos hendenan na kas, foral ku nos hóbennan ku hopi di nan ta wak e programa aki. Danki anto éksito pa futuro anto mi ta spera ku un dia nos ta sintá patras abo dilanti manehando e avion. Sowieso, boso ta wèlkòm pa bin dilanti pa saka un potrèt ku mi. Hopi bon. Jaime danki i te despues i danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa. Danki.